start by this event by lighting the lamp. So I call upon to all the guests and the professors to lit the lamp. Thank you everyone for lighting the lamp. And today we also have on our stage Anita and Kirtana with us. So now I would like to call upon Dr. Srideepa to do the introductory speech of today's session. I just happen to be a pillar of strength behind my students. This event has been put together by all my students. So I would want them to begin and I'll join in. Good morning, everyone. Welcome to this lecture series entitled Voices and Visions, Exploring Language, Media, Equality and Equity in the Modern Landscape. I am honored to welcome all speakers, professors, colleagues and volunteers here today. We welcome you. We have the blessings of the Vice Chancellor, Professor Basutkar Jagadishwar Rao, the VC of this University of Hyderabad, Professor V. Krishna, who is the Dean, School of Humanities, and Dr. Jyoti Haimavati Devi, who is the head of the department, Center for English Language Studies, where all of us belong. They could not join us due to various academic work, but then they have sent their heartfelt greetings for our lecture series or workshop series. They've also conveyed their good wishes for the success of the event. The VC remarks. The VC remarks, and I quote, I am immensely pleased to welcome you all to this distinctive lecture series. Today marks the beginning of a journey where knowledge intersects with experience and wisdom transcends boundaries. I urge you to seize this opportunity to grow and learn together. The lecture series promises an educative and informative experience for all of us. I wish the organizer and the coordinating team success. Your dedication to knowledge dissemination and scholarly pursuits is truly commendable. Professor V. Krishna, Dean, School of Humanities, remarks, lecture series like this exemplify the essence of academic discourse, the exchange of ideas, the exploration of new frontiers, and the cultivation of intellectual camaraderie. We are also honored to have the generous support and encouragement of esteemed donors and well-wishers, Ms. Radha Rajagopalan, who's here with us. And today also marks the beginning of an enriching journey made possible by her dedication to fostering growth and knowledge. We extend our heartfelt gratitude to Ms. Radha Rajagopalan and all our supporters for their invaluable contributions to this endeavor. I convey my heartfelt greetings and good wishes. I wish the organization, that is what we would like to call ourselves, and the coordinating team full of students, and this is the first time they're putting together an event like this, and nothing would have been possible without them. A bigger round of applause, please. And I also thank the guest speakers for taking their time out in spite of reaching home maybe in the midnight. I do not know whether they had any time to sleep, any time to eat or whatever. The first instant when I asked Kiran that I would like to put together an event like this, he just, there was no hesitation of any kind. When I say no hesitation, not even a gasp of breath he took. He said, yes, we need to do it, and I'm going to be there to support you. So I do not know,
I do not know the magnitude of what I would like to say, but from the bottom of my heart, thank you so much for being here, along with Kavya, who is his legally wedded wife, and that's how I would see both of them. So I welcome the couple here. And I welcome my audience, I welcome each one of you, and all those people who are yet to join us due to various reasons, because we have had close to 100 people as confirmed audience, and probably the day started a little late, so my apologies for all of that. And thank you for being present here, those of you who are embellishing the chairs over here and helping us make this event a grand success. And allow me to introduce the lecture series to you. Today we have gathered to welcome you all. It's not just any other lecture series or a workshop. This series marks a beginning to create an open space, a free space. The inspiration for this came from Professor Usha Raman's room, and I saw a poster over there. And that was what triggered this idea inside of me. So the whole attempt is to create a big enough space that includes everybody, no matter what their color, creed, caste, ability, disability, orientation, whatever you say. Because academics is supposed to be a space that has space for everybody. So no discrimination of any kind, period. And we are trying to remove this. I know it's a humongous task. I do not know how successful or how failed I'm going to be in this attempt, but I'm glad that we are at least opening up dialogues and opening up doors to have these dialogues in a civil way so that we erase any kind of discrimination that exists within the academic space. I know it is a humongous task, but I'm glad we are going forward and we are beginning with our baby steps. And open up dialogues very importantly and effectively. Because everywhere in the academic spaces, we have found that there's a lot of Benjamin Bloom happening and everybody's talking about lower order thinking skills and higher order thinking skills. But we need to go beyond the thinking part. When are we going to arrive at the affective factors? This is what adults do. This is what human beings do. This is what we stand for. So the lecture series and the workshop is the beginning to open up the affective domain to all of us so that we become all inclusive, no matter what the abilities or disabilities or the background or the culture or whatever that is. All of us are equal, and the workshop believes that we are perfect the way we are. And the way we think and whatever we do, we are all one and the same. Equity and equality means samata and samanata, where there's no superior or inferior, better or worse. All of us are the bestest in our own ways. The series aims to capture this with your involvement and your contribution. Without you, nothing is ever possible. And over to my other speakers. So as we know, today is the first lecture series. We hope to bring in many more. As you can see, we also have a sign language interpreter over here to make it more inclusive by facilitating smooth learning process for people who are hard of hearing. That is what we stand for and what we would like anybody else to stand for. Vedic philosopher and social reformer Ramanujacharya advocated social equality among all sections of people centuries ago. He encouraged temples to open their doors to everyone, irrespective of caste or societal position. He also traveled across India, propagating his ideas of social equality and universal brotherhood from temple podiums. This lecture series is a step towards opening the door to inclusivity and attempting to establish equality and equity from the academic podium. We will address issues related to disability, social
ostracization, and inclusivity by highlighting the importance of language in media and its role in shaping perceptions and attitudes to lay the groundwork for fostering equity and equality. Dr. B.R. Ambedkar says, if all men are equal, then all men are of the same essence, and the common essence entitles them to the same fundamental rights and equal liberty. This lecture series adheres to the above principles and attempts to reinforce that all humans are of the same essence and entitled to the same rights and liberty. Language carries immense power and can reinforce or challenge societal norms and biases. Foucault's work on language and power extensively explores how language operates within systems of power and knowledge, shaping individuals' understanding of themselves and their social environments. One of his key insights is that power is not just something possessed or wielded by individuals or institutions. It operates through networks of discourses, shaping and constraining the possibilities for thought and action. Language, therefore, serves as a mechanism through which power is exercised and contested. In this light, we consider language is never innocent. It rather is imbued with color, sometimes discriminatory. Hence, we will look at the potentiality of language being biased by exploring what it does, examining language in media, removing discriminatory elements, and promoting inclusivity and respect for all individuals, regardless of their backgrounds or abilities. So we primarily here are looking at language and language in media to establish equity and equality. Thank you so much for being a wonderful audience. Over to the computer. Thank you, ma'am. Thank you, the students. Okay, now I would like to call upon Arjun to do the introduction of our department. The Center for English Language Studies, CELS, was founded in 2011 in the School of Humanities with the objectives of teaching English to students and researchers in various departments and centers of studies in the university, offering fully fledged degree programs to engage in research pertaining to language curricula. Studying the nature and structure of language and its relationship to education, culture, and society. The center also focuses on language education, English linguistics, and other areas of English language studied from various perspectives. At present, the center offers MA and PhD programs. The areas of studies in the PhD program includes teacher training, materials development, testing and assessment, skills development, historiography of English in India, language acquisition, sociolinguistics, language and social media, inclusive education, corpus-based studies, and the psychology of language learning. The MA program consists of courses in linguistics, applied linguistics, ELT, and research methodology, along with skills-oriented courses. The center also offers English proficiency courses for the students of the integrated master's programs of the university. Okay, thank you, Arjun, for the introduction. Now I call upon Ankita to do the introduction of our sign language interpreters. Today we have on our extreme right side. Good morning, everyone. I would like to introduce the sign language interpreters for the day. Bezavada Kirtana is a sign language interpreter with over 7+ years of dedicated service and facilitating effective communication between deaf or hard of hearing individuals and hearing individuals. She is proficient in sign language systems and well versed in interpreting spoken language into sign language and vice versa. She adapts interpretation style and vocabulary to suit individual needs, ensuring accurate and accessible communication.
She has extensive experience in educational, professional, and community settings and can convey complex concepts and foster inclusive environments. She is committed to promoting equal access and bridging the communication gap for the deaf community. She seeks challenging opportunities to use her sign language interpretation expertise to make a meaningful impact. She worked as a sign language interpreter for the Empowerment of Disability Senior Citizen and Transgender Department from December 2021 to April 2023. She was also a freelance sign language interpreter at VSH Learning Services Private Limited from January 2016 to February 2022. She was an ISL interpreter and coordinator at Noida Deaf Society Akshara School from June 2019 to March 2020. She was the work placement coordinator at DRPI Aware from May 2017 to December 2018. She has a bachelor's degree in commerce, an MBA THM in tourism and travel services management, and a level C in sign language interpretation. Now I would like to introduce Anita Anil Gandham. Anita is a certified Indian Sign Language interpreter from ISLRTC, Indian Sign Language Training and Research Center. She has been associated with the hearing impaired community since 2013. She is passionate about training hard of hearing children on various skills and is interested in working with young hearing impaired children. She has worked on several projects with various corporate CSR activities as well. Thank you. Thank you very much, Ankita. Now we are going to have our first talk by Kiran. Our first speaker is Kiran Nayak. His topic is sexuality, disability, and the experiences of trans men. Kiran is a trans man. He is passionate, dynamic, and a competent, differently able trans man, keen to enhance skills as a disability, gender, and sexuality rights activist. He takes up challenges heads on and fearlessly, which is forte. Kiran worked as a village advocacy officer in Narasampeta Mandal, Warangal Rural, Telangana, for his Velugu project for persons with disabilities from June 2006 to March 2008. He volunteered for various NGOs, including Sangama, a Bangalore-based NGO. Kiran has also worked as an ANEKA fellow in Chikballapura district, Karnataka, from January 2010 to March 2013. He was the coordinator at KSMF from April 2014 to March 2015. He again volunteered as president and CBO manager at Nisarga in Chikballapura district, Karnataka from April 2016 to March 2017. He was the first president of Karnataka Vikala Chetanara Samaste, CBO persons with disabilities in Chikballapura from 2012 to 2017, and later as general secretary from 2017 till date. He also worked as a Solidarity Foundation Fellow from July 2017 to June 2019. He was the Point of View Fellow from July 2019 to March 2020 and a WFA Fellow from September 2020 to March 2021. Currently, he officiates as General Secretary of the Society for Transmen Actions and Rights. He was the awardee of the following: Helen Keller Award for 2020 from NCP DEP, Good Social Worker Award from Canara Bank, New Delhi, Rajya Prasasti Award from Karnataka Government, Uttama Samaj Sevakuru Award from Interfaith Group, Uttama Prasasti Award from the Karnataka Government, Positive Health Hero Award from Dr. Batras Clinic, Mumbai. Good Community Encourager Award from Women and Child Department, Karnataka. Good Crisis Manager Award from District Legal Services Authority, Chikballapur. Thank you, Nitya, for the introduction. Now I hand over the session to Kiran. Hello. So, good morning to all. My name is Kiran Nayak. Actually, Usha Kiran Nayak. But Usha is cut now in Kiran Nayak. Who this Usha is, that is small doubt. My birth in
female. So female is giving to in parents that name Usha, and that off no fans. And now in changed my gender, so Kiran Naik, officially changed to my name. Actually, who this giving gender, caste, disability, who this giving I don't know, but come in born before decide to my caste, this your caste. Then after slowly moving that child level, that is your name, female name, and slowly going to in 3 to 4, 5 years, automatically polio attacked, are you polio man? And slowly go to in 13 to 14, 15 years, our gender problem, are you a local language? तो लड़की है लड़का है कुछ भी नहीं मालूम ऐसा बोल सकते हैं. So female or male, that is the who this giving I don't know. But today I'm fight all society. I am today here. So my presentation just small. I don't know better than English, but this is my local English. Please understand to me. Thank you so much. And first. So I'm in female to male trans man, Adivasi background, and Telangana in small village in Warangal district in Hanumantanda. And now present I am working with a Sati organization fellow in Chennai and working to south level trans man disability issues and Dalit issues also some take crisis. And this I am living from Bangalore, Chikbalapur district. And next page. So I am starting already, my friend is told no. So Karnataka Vikala Chetanara Samasthe, 2012 start in Karnataka in nearby international airport, Chikbalapur, one of the district. But that organization starting some issues. Disability people is, harassment is more than that place. Fluoride water, disability women in the house arrest, that areas. So many problem identified, then that organization started. And so in Karnataka Vikala Chetana Samstha is the disability peoples and disability and trans and disability people is there. And sex worker and disability people is there. So looking that one, identify that crisis and final that organization started. And here in AP and Telangana, so many trans man suicide, sometime is left to in the house. So slowly how to identify so many crises. Then finally started to our good friends in here, Society for Trans Man Actions and Right, one of the organization, CBO, community based organization. So co-founder and star organization, general secretary also I am, only for who this in female born sexual minorities, this organization doing to here in AP and Telangana, Andhra Pradesh and Telangana. And finally challenging disability issues, you know already. So trans and disability issues facing so many issues. For example, disability people identify easily, but trans people how to identify? So you looking to me, I'm in wheelchair person. Oh, Kiran is the wheelchair person. You identify. But my gender, when you I will told, when you I will speak, when you I will share my stories, then you know, oh, Kiran also one of the gender. Same caste, migration. For example, so this is the so many problem in facing the disability persons. In the rural areas, you look and rural areas, so many people is there. So
I request to, disability and trans, where, which platform giving, which platform and where speak. Today giving the small platform, I will speak with you directly. But so many people is the village level. How to come in outside? So many challenging here. For example, in government issues. For in Trans Act is there, in Disability Art is there, but that art inside disability art is only disability peoples. You know that all. And transgender art is there, but only transgender issues. So this is the one of the challenging. I'm in Telangana, but migration to in Karnataka in last 15 years. What is the problem? No space, no family support, no friend support, no organization support. 2008 में सपोर्ट नहीं मिला मन को. 3 times सुसाइड अटेम्प्ट किया. सी माइग्रेशन होने के प्रॉब्लम क्या है, जाने के प्रॉब्लम क्या है. So is the correct resource in our state is no here, no shelter. Where are you going? Who this come outside and where going? So that is also one of the challenging my side. And education, I am just in degree or first year in Warangal. So that time love is my personal. That is my personal. I am loving to other girl. But my education, what happened, that crisis after. Crisis after my education is the gone. So language, I don't know Kannada, I don't know Hindi, English, only Telugu. But how to manage in migration people? Livelihood. I don't know jobs. That time is no jobs. For example, only one hotel I am going to in Karnataka. So I need to one food. How to speak, I don't know that time. I don't know jobs. I don't know, and 300, 400 rupees that time is, I don't know how. And sees my wife going to every day in voluntary work, giving to 500 rupees and take to evening, both is eating that days. So livelihood is the main of the problem in our community. And disability people, who this harassment? Example, PWDs at new 2016 Act, 21 disabilities identify Indian government. 21 disability in the major disability 3. So multi-disability, women's disabilities, what is the problem? For example, periods हो सकता है, उन सब लोग के बात करना पड़ेगा. वो किधर जाके बात करना पड़ेगा? periods हो रहे मन को वो बोलने के नहीं है. So in CP children, for example, multi-disability children, so many issues, the harassment. For example, in rural areas, for only I speak one crisis, in 16 years women, orthopedic disability, going to every day on the village. One man is 45 years. So closely speak, afternoon 1 o'clock, and relationship start, slowly sexually used. Then after 6 months, sees girl in pregnant. That girl going to after 6 months is the parents carrying to hospital, she is the pregnant. But she is the multi-disability. Deaf and dumb, orthopedic,
but how to speak? In 6 months pregnant after doctor is the call, this is emergency crisis. So I have an helpline number, I take to that crisis. Then she is the 6 month pregnant, no abortions. So this is the, for example, then fight, and that is after fight and arrest, and that is a different issue. But village level disability people, women's facing this crisis type of. So this is a different way also challenging our areas. In India level also, in some, you look any villages, any kind of no education, nothing. So this is the facing the problems. So activity done my side. So अभी problem तो होए, तुम क्या किया किरण? So some doubt no हो. So in first I advocacy to in government accessibility issues. So today I'm here. You looking to in ramp is there, no? Huh? Here no ramp is there, accessibility talent is there. But in India, not a access correctly in 50%. So you identify one of, for example, I told, but that take to in first challenging to in government in advocacy in public toilets, public places, park, bus stand. I need to in access wheelchairs and access toilet. For example, I will told. That is the important. So you know in all trains, no, disability box is lost, you know. But train. So train is the disability box is lost, but no access. How to carry into my wheelchair? Remove and pack and sit to in the inside. So that is also one of the challenging file to PL, and that is also one of the going to our work. So for example, that 18 to 36 genders, you know, disability and harassment crisis, no. So many crises. For example, I told you only one crisis. So many crises is then this type. So accessibility, harassment issues, and now in speak to in government level. So committees is there. So that is the important. Every 3 months or 6 months, repeat to in this is the following now. And awareness also important, no. This crisis is doing, but I don't know left. My side is compulsory giving to in media level, student level, college level, giving to awareness more than important. So who is supporting this group more than important in disability and trans people also. Government, you know, local level, identify and issues in political level also in starting to my side in speech now, trans and disability is there, giving to platform also. Same. So general next page. I speak to directly. This is important. So first told to in all our problems and facing to all. First one, sex, gender and sexuality. Intersectionality is there. Already I am presentation in before. That is also all intersectionality. So I am facing, for example, sex, gender and sexuality. So sex is who this giving, gender who this giving, sexuality who this giving. So my sex is my choice. Gender giving to public. So you are woman, looking to beautiful, long hair, sarees, is the giving to society for your gender, are you female? ఇంటర్సెక్షనాలిటీ గురించి చెప్పాలంటే ఇంతకుముందు మాట్లాడినట్టు అవన్నీ మేము ఫేస్ చేసింది. సో ఇంటర్సెక్షనాలిటీలో ఏమేమి వస్తుందని మీకు అందరికీ తెలుసు, కానీ ఫేస్ చేసిన వ్యక్తి చెప్పడం కొంచెం డిఫరెంట్గా ఉంటుంది.
You all know about intersectionality, but I choose to explain about intersectionality because it's very important that how we live the intersectionality as our own lives. So that's why I have chosen to explain about intersectionality. సో ఇంటర్సెక్షనాలిటీలోనే సెక్షువాలిటీ సెక్షనే సపరేట్ ఉంటుంది. జస్ట్ ఏమంటే ఇది బ్రీఫ్ చేయడానికి మాత్రమే పెట్టాను. సెక్స్ అండ్ జెండర్ సెక్షువాలిటీ నా చాయిస్, జెండర్ సమాజం ఇస్తుంది, సెక్స్ మన బాడీ మీద డిఫెండ్ అయ్యి నేను ఏ బాక్స్లో ఉండాలని డిసైడ్ చేస్తారు కదా, అలాంటిది అని నేను అనుకుంటున్నా. So, as I say that like sexuality is own preference, personal preference, and gender is given by society, and in which sex we want to live is also we have a preference too. సో సెక్స్, సెక్షువాలిటీ, జెండర్ అండ్ ఎల్జిబిటిక్యూఐ అండ్ ఒక్కొక్క ఎల్జిబిటిక్యూఐకి సపరేట్ వర్డ్స్ ఉన్నాయి. బట్ నేను అది పెద్దగా చెప్పడానికి పోవట్లేదు, ఎందుకంటే ఇంటర్సెక్షువాలిటీ గురించి మాట్లాడేటప్పుడు. సో ఎల్జిబిటిక్యూఐ గురించి ఆల్రెడీ స్పీకర్స్ ఉన్నారు. సో ఈ సెక్స్, సెక్షువాలిటీ, జెండర్ అని మనకు ఎప్పుడైతే మనం ఫేస్ చేస్తామో ఆ సమయంలో ఇది ఆటోమేటిక్గా సమాజంలో ఇప్పుడు నువ్వు అమ్మాయిలాగానే ఉండాలి, నువ్వు డ్రెస్ కోడ్, నువ్వు అమ్మాయి అంటే బ్యాంగిల్స్ వేసుకోవాలి, హెయిర్ లాగాలి. ఇప్పుడు నేను ట్రాన్స్ మ్యాన్ అంటే ఎవరు ఒప్పుకుంటారు? నేను సొసైటీ కోసము అబ్బాయిలా కనబడడానికి, నేను ట్రాన్స్ మ్యాన్లా కనబడడానికి, మ్యాన్లా కనబడడానికి నా బాడీని అనేక రకమైన సందర్భాల్లో చేంజ్ చేయాల్సి వస్తుంది. కౌన్సిలింగ్ తీసుకోవాలి, హెచ్ఆర్టీ తీసుకోవాలి, టాప్ ఆపరేషన్ చేయించుకోవాలి. ఇవన్నీ నేను సమాజాన్ని ఒప్పించడానికి, సమాజం నువ్వు అమ్మాయిలాగానే ఉండు, నువ్వు అబ్బాయిలాగానే ఉండు చెప్పిన తర్వాత ఈ చేంజ్ చేయడానికి ప్రతి ప్రయత్నం ఒక్కొక్క కమ్యూనిటీ చేస్తూ ఉంటారు. So I choose to live as a man, but there is already a stereotyping in the society of how a man should be, how a woman should be. But I change my attire to a manly, which so quote unquote the society look at into. And I need a lot of changes to be done, like a hormonal therapy, and I have to done surgeries a couple of to look like a man, which society has decided already beforehand that a man should look like and a man should behave like. So how many of us know the journey of this, like when the stereotyping works on us and the society says that man should be like this and the women should be like this? ఎస్, అక్కడికి వస్తే సెకండ్ స్టెప్ ఇన్ ట్రాన్స్ మ్యాన్. నేను బై బర్త్ అమ్మాయిగా పుట్టాను, నాకు తెలియకుండానే, నాట్ ఏ పైంట్ కటింగ్ షర్ట్ వేసుకుంటే ట్రాన్స్ మ్యాన్ కాదు. ఇట్స్ ద బై బర్త్ ఫీలింగ్. అది ఇంకొక అమ్మాయి పైన వచ్చే ఆలోచన కావచ్చు, బాడీలో జరుగుతున్న ఒక ఫీలింగ్ కావచ్చు, అది ఎక్కడ ఎక్స్పోజ్ చేయడానికి మాకు అవకాశం ఉండదు ట్రాన్స్ మ్యాన్కి ఫస్ట్. సో 12-13 సంవత్సరాల వరకు ఒక్కరికి కూడా చెప్పాల్సిన అవసరం కూడా ఉండదు. ఆ టైంలోనే కష్టపడి 12, 13, 15 వరకు 10th వరకే ఇంట్లో ఉంటాము, తర్వాత ఫ్యామిలీని వదిలేసి బయటికి వచ్చేస్తాము. So we have been attracted towards women only, and how many of like us, you all know that we have like such a sexuality inclined towards women. So when we have get attracted with them, and in the age of like puberty of 17 or 18 years, then we definitely choose for our partners, and we have to leave the houses, our own natal houses, if we want to live along with our partners for a lifetime. So the society forces us to leave our homes and step outside the houses to live along with our partners if we want to live with. ఎస్, అండ్ ట్రాన్స్ మ్యాన్ బయటికి వచ్చాక, అక్కడ నుండి బయటికి వచ్చాక ఫస్ట్ డైరెక్ట్లీ పోలీస్ స్టేషన్లో ఫస్ట్ మిస్సింగ్ కంప్లైంట్, కిడ్నాప్ కంప్లైంట్, ఫస్ట్ ఎఫ్ఐఆర్ అయ్యేది మిస్సింగ్ అండ్ కిడ్నాప్. ఆ ట్రాన్స్ మ్యాన్కి యాక్సెస్ ఉంటే అక్కడ ఉంటారు, లేకపోతే వాళ్ళకు వైలెన్స్ పోలీస్ స్టేషన్లో జరుగుతుంది, ఫ్యామిలీ నుండి ప్రెజర్. తర్వాత అది అయ్యాక, అది ఫేస్ చేశాక మళ్ళీ ఉండడానికి జాగా ఉండదు.
ఒక షెల్టర్ ఉండదు, ఎక్కడ పోవాలో తెలియదు, ఎక్కడ ఉండాలో తెలియదు. ఇప్పుడైనా కొంచెం సోషల్ మీడియా ఉంది, అక్కడ ఇక్కడ ఫ్రెండ్స్ వాళ్ళ ఇంట్లో 1 డే 2 డే ఉంటారు. బట్ నేను వచ్చిన 2008 టైంలో మా దగ్గర కనీసం ఒక ట్రాన్స్మాన్ అంటే ఏంటి కూడా తెలియదు, నాకు జెండర్ గురించి తెలియదు. సో అలాంటి పరిస్థితుల్లో చాలామంది ఇప్పుడు ఉన్నాము. సో స్పెషల్గా ట్రాన్స్మాన్ ఫోర్స్ మ్యారేజ్ జరుగుతుంది, ఒకవేళ చెప్పలేదనుకో ఫోర్స్ మ్యారేజ్ జరుగుతుంది, ఫోర్స్గా సెక్స్ జరుగుతుంది, ఫోర్స్గా పిల్లలు కూడా కనాల్సిన అవసరం వస్తుంది. సో ఇది తెలియకుండానే ట్రాన్స్మ్యాన్కి ఆటోమేటిక్గా ఒక హరాస్మెంట్ లాంటిది స్టార్ట్ అవుతుంది. క్రైసిస్ నుండి మొదలు పెడితే మ్యారేజ్ వరకు ఒక హరాస్మెంట్, ఒక చైన్ లింక్ లాగా ఒక భయంకరంగా ప్రాబ్లమ్ని క్రియేట్ చేస్తారు. So the soon we were went like out of our houses, the two sort of complaints lodged on us, kidnap and missing cases of regarding our partners, and it's become a routine life that we face such legal consequences when we choose to live along with our partner separately. So it's very tough to us that many of us can abscond from the violence within the houses, but we face the violence in the police station, being eloped with our partners from the houses. It's very pain and very violent, and very few of us have such legal accessibility for the legal help. And we took these legal challenges. Soon we came out as in our gender to live in with our partners. సో అక్కడ నుండి మైగ్రేషన్ అవుతాం. మైగ్రేషన్ వెళ్ళాక అక్కడ సో మేజర్ ప్రాబ్లం ఫస్ట్ రెంట్ ఇయ్యరు. మీరు ఇద్దరు అమ్మాయిలా అబ్బాయిలా, ఇందులో మీరు హస్బెండ్ ఎవరు, మీ వైఫ్ ఎవరు అని ఫస్ట్ క్వశ్చన్ అడుగుతారు. ఒకేలా బలవంతంగా రూమ్ ఇచ్చినా కూడా 3000 రెంట్ అయితే 5000 రెంట్ తీసుకుంటారు. అడ్వాన్స్ 20,000 అయితే 50,000 అడుగుతారు. ట్రాన్స్ ఉమెన్కి జరుగుతుంది, ట్రాన్స్ మ్యాన్కి అదే జరుగుతుంది. సో మైగ్రేషన్లో ఒకటి లాంగ్వేజ్ ప్రాబ్లం ఉంటుంది, మైగ్రేషన్లో షెల్టర్ ప్రాబ్లం అవుతుంది, మైగ్రేషన్లో ఎడ్యుకేషన్ ప్రాబ్లం అవుతుంది, లవ్లీహుడ్ చాలా ఫేస్ చేస్తాం మైగ్రేషన్లో. So once we out of like our house, like nobody is ready to give us house for rents. They will ask for like, are you both are women or is one among you is like man or not? And they are very skeptical that are we are like fully man or like are women like. So this is the first challenge we face, and apart from that, like we livelihood also, there is a lot of problem that education is a problem for the trans men, and how to sustain and live further as an independent couple being a trans man is very challenging. సో దళిత్ ఇష్యూకి వస్తే నేను కూడా దళితే, బట్ మైగ్రేషన్ అయిన తర్వాత దళిత్ని ఎలా చూస్తారంటే ఒక క్రైసిస్. ఒక ఎగ్జాంపుల్ చెప్తాను. నేను నాయక్ పెట్టడానికి దిస్ ఇస్ వన్ ఆఫ్ ది ఛాలెంజ్ వచ్చింది. యాక్చువల్ నా పేరు జస్ట్ కిరణ్ బానోత్ అని బి అని ఉండే, బానోత్ మా కాస్ట్ కూడా చూపించుకోలే. సో వన్ డే చాలా పెద్ద ప్రోగ్రామ్ జరుగుతుంది, ఈజ్ ద కాస్ట్ గురించి జరుగుతుంది, అక్కడ నేను పార్టిసిపేట్ చేశాను. సో ఐఎమ్ గౌడాస్, ఈజ్ రాజు గౌడ, యాదవ్, రెడ్డి. సో వాళ్ళది ఒక లాంగ్వేజ్ ఇస్తే స్టైల్గా ఉంది. సో స్టార్ట్ అయింది నాది కూడా, ఇప్పుడు నేను కిరణ్ నాయక్ ఏంటి అని స్టార్ట్ అయింది. సో దళిత్ని వాళ్ళు ఎలా చూస్తారు, ఎలా కించపరుస్తారు అనేది నాకు అక్కడ క్లారిటీ దొరికింది. నేను సొసైటీకే చెప్తాను, నా పేరు కిరణ్ నాయకే ఉంటుంది, ఎంతమంది ఎలా మాట్లాడుకున్నా పర్వాలేదు, నేను దళిత్నే అనేది నా పేరుకే కిరణ్ నాయక్ రీసెంట్గా నేను జోడించాను. సో అంటే ఇదొక ఛాలెంజింగ్గా తీసుకున్నాను. సేమ్ టైం మైగ్రేషన్ అయిన తర్వాత ఈజ్ తెలంగాణ, ఫర్ ఎగ్జాంపుల్ వేరే వేరే స్టేట్లో వేరే వేరే కాస్ట్ ఉంటుంది. ఇది తెలంగాణ ఎస్టీ లంబానీస్ ఈజ్ ఎస్టీ లంబానీస్, బట్ కర్ణాటకలో లంబానీస్ ద ఎస్సీ. సో ఒక లాంగ్వేజ్ ఉంది కదా మనకి, ఆ లాంగ్వేజ్ని ఎలా చేంజ్ చేస్తారు వాళ్ళు, కాస్ట్ని అయితే కొంచెం చేస్తారు. సో మైగ్రేషన్ అయిన తర్వాత వేరే వేరే ఇక ఓబీసీ అప్పర్ కాస్ట్ అట్టేది చూస్తే ఇక్కడ దళిత్ని ఒక మైగ్రేషన్ అయిన వ్యక్తి ఒక క్యాస్ట్ ఇన్కమ్ తీసుకోవాలంటే ఇక్కడ లిటికేషన్ ఉంది. నువ్వు ఎస్సీ అని ఒప్పుకుంటేనే నీకు క్యాస్ట్ ఇన్కమ్ వస్తుంది. సో ఇదొక ఫైట్ నడిచి నేను ఒక పిఎల్ వరకు ఒక కేసు నడుస్తుంది దానిపైన. So I belong to scheduled caste community, but I purposely removed the name which my name consists of like the suffix which represents the scheduled caste part,
and I intentionally added Nayak. And when I added Nayak, like when I have and started speaking with other communities people as one of the speakers, I very suddenly identified that there is some change when I explain about my and when I start talking, and the language also have a particular slag that people can identify my caste with the language. So when they identify my caste, and then the treatment towards me has absolutely changed among the other speakers. So when you are out with your scheduled caste or as a Dalit, and Kiran is saying that the behavior by the other speakers or the others in the society also changes, and the treatment also changes. So there is, he's also quoting about few cases that Nayak, when he said that, like belongs to a scheduled caste community in Karnataka, whereas it is a scheduled tribes community in Telangana. So now he have migrated from Telangana to Karnataka. He is been identified as scheduled caste. And a case is also going on in the Karnataka High Court regarding this, whether in which schedule this caste has to be set up actually. సో ఫైనల్లీ మార్జినల్ పీపుల్ కావచ్చు, క్లాస్ కావచ్చు, కాస్ట్ కావచ్చు, డిజబిలిటీ కావచ్చు, జెండర్ కావచ్చు, సో మైగ్రేషన్ కావచ్చు, ఇవన్నీ ఇంటర్సెక్షనల్లో ఫేసింగ్ ప్రజెంట్ స్పెషల్గా నేను పడ్డ ప్రాబ్లమ్స్ నేను షేర్ చేశాను. సో ముఖ్యంగా ప్లాట్ఫారమ్స్ లేదు మాట్లాడడానికి. ఇట్లాంటి ఒక ప్లాట్ఫారం ఉంటే మా ప్రాబ్లమ్ని మేము షేర్ చేసుకోవచ్చు. బట్ మన ఇండియాలో డిజబిలిటీ గురించి అయితే డిజబిలిటీ మాట్లాడాలి, దళిత్ అయితే దళితే మాట్లాడాలి, నువ్వు ట్రాన్స్ అయితే ట్రాన్స్ గురించి మాత్రమే మాట్లాడాలి. బట్ ఇక్కడ ఇంటర్సెక్షనాలిటీ ఎక్కడ పోతుంది, ఎక్కడ మాట్లాడాలనేది ఇంకా చాలామంది, నేను ఇప్పుడు ఓపెన్ అయ్యాను, చాలామంది ఓపెనే కాని వాళ్ళు చాలామంది ఉన్నారు. So this is about like my caste, gender and sexuality journey, and there is a lot to be more explained, and very thankful to this such spaces where I will be able to explain all these intricacies and all these diversities with you. But we have to be given more space of talking about such intersectionalities and diversities, and with more and larger audience, so that people came to know about these things very clearly. సో క్వశ్చన్స్ ఇంకా మీకు చాలా ఉంటుంది. సో క్వశ్చన్స్ అడగండి. సో ఇక్కడ ఏమంటే సక్సెస్ నాన్ సక్సెస్ అనే కంటే ప్రాబ్లం ఎక్కడుంది, ఐడెంటిఫై ఎవరు చేస్తున్నారు, ఎవరు మాట్లాడుతున్నారు, ఎవరు వింటున్నారు అనేది కూడా చాలా ఇంపార్టెంట్స్. వినాల్సింది చాలా ఇంపార్టెంట్స్. సో చెప్పడానికి మేము రెడీ ఉన్నాం కాబట్టి వినడానికి పేస్ ఇవ్వట్లేదే మన ఇండియాలో, మన సొసైటీలో. సో అది చాలా ఇంకా బాధగా అలాగే ఉంది. So what Kiran is saying that like you have given a chance to hear me, but to talk to me, and if you have any questions, you can ask to me also. These two things should be done importantly and simultaneously. That when you have been given space to talk, and you should also listen to speakers who what they say and what are their living realities actually. లాస్ట్ వచ్చేసి నేను ఒక ట్రాన్స్ మ్యాన్గా హ్యాపీగా ఉన్నాను. సో మా వైఫ్ నాతో ఇప్పటికీ జర్నీ, వాళ్ళ మ్యారేజ్ అయ్యి 14 years అండ్ ఫ్రెండ్షిప్ 5 years. నాకు 37 years. సో ఆ అమ్మాయి నాతోనే లాంగ్ నడుస్తుంది. సో అర్థం చేసుకోవడం చాలా హ్యాపీగా ఉంది నాకు. చాలామంది ట్రాన్స్లో ఉండరు, పార్ట్నర్ ఎలా ఉంటారు, ఎంతసేపు ఉంటారు, ఎన్ని రోజులు ఉంటారు అంటారు. యాక్చువల్గా మనం ఎలా ఉంటామో, మనం ఎలా నడుచుకుంటామో దాని మీద డిఫెండ్ అయి ఉంటుంది. సొసైటీకి మనమేం ఆన్సరబుల్ చేస్తున్నామో దాని మీద డిఫెండబుల్ ఉంటుంది. సో నేను దళిత్ కావచ్చు, మై వైఫ్ ఇస్ అప్పర్ కాస్ట్, బట్ నేను దళిత్ కావచ్చు, డిజబిలిటీ కావచ్చు, ఆమె నన్ను అర్థం చేసుకొని ఇక్కడ వరకు నడిపించుకొని తీసుకొచ్చారు. కాబట్టి రియలీ థ్యాంక్స్ కావ్య, అండ్ ఈ సొసైటీకి నేను ఎప్పుడూ రుణపడి ఉంటా. Thank you so much. Yeah, so my partner, we are into living relationship from 13 years, and she is a good friend of mine from 5 years. And though she belonged to an upper caste and belonged to a scheduled caste, we both have been very happily living all this time. And she has supported me all the times in my life. And that's why I was able to speak today in front of you all, and she is with me all through this journey. Yeah. Thank you so much, Thank you, special thank Rachanaka, and Thank you. thank you. Thank you. Rachanaka in last 15 years, 16 years to
ఇన్ సోషల్ యాక్టివిస్ట్ నాతోనే చాలా వరకు జర్నీ చేశారు అండ్ నాకు చాలా సపోర్ట్గా ఉంటారు. Oh, థ్యాంక్ you యూ are సో మచ్. revealing my age. Yeah, next. థ్యాంక్ యూ సో మచ్ అక్క. Yeah, thank you. Thank you, Kiran. Yeah, question. Any questions from the audience? I have one question, if the audience may permit. I would like to know what are your experiences of being incognito? How does it feel when you become an incognito person and then become a person who needs to be known? Because we have different names. You said Usha, you just dropped Usha, and Kiran, you became Kiran. But there are a lot of people who want to change their names. And so, how was that experience? I just needed. So first, my name is Bano Tusha in Parents Giving. So first married in 2008 in Tirupati temple. That time it changed to Kavya and Kiran name. So just in Kiran, but officially don't know any documents. So finally, I will take to in first Aadhaar card 2012, 12 or 13. That time is Usha Kiran Nayak. Usha Kiran I will take. Then how to take in giving to one of the first time the 3 column is there, male, female and transgender. I will put in the transgender. I will take to an Aadhaar card, and one of the giving to in the affidavit letters. So then after slowly I need to all documents needed, and 2015 also judgment there come no 2015. 2014 in also judgment is there that after I will change to all my documents. I have in 22 document, disability card, transgender ID card, voter ID, Aadhaar, ration card. I have to all on my driving license also. So all in Kiran Nayak B. So is the full is and also judgment copy is there, and one of the notary is there, and gazetted name officially change, and then after when you my top surgery is done, then doctor also giving the surgery certificates, so put all in, change to my names to all. Thank you very much for your presentation, Kiran. I wanted to know in all these intersections, which is the biggest challenge to overcome? I know each of them is an individually difficult challenge, but among all of them, which is the hardest battle you have had to fight? Migration. That's Is very facing a lot interesting. of issues in Karnataka. Okay, so are the state policies different? I mean, Yeah. each state is very different. State policy is different. That is one of the local people also some attack to me. So first is female or male. First we clarity your gender. First question. Second question, I am social work is doing that place. So here no transgender. Why you working here? So first. Second is I'm working with a disability people. So many award is there. So Karnataka government is there, but local people, Karnataka Rakshana Vedika, one of the biggest social platform that क्या बोल सकते हैं वो right based NGO. so that fight one of the organizations, see that people is attacked to directly me, and so बोल रहे हो मन को तुम किधर को सो आको इधर क्यों fight कर रहे हैं जाओ तुम्हारा वापस तेलंगाना. So but then last 15 years so many fight and so many issues I will take and fight. Good name there is okay, but some people is attacked personally. Some I will put to in case no in PLV and PL,
And one Dalit, so disability women's also in some pregnancy. That time also put on FIR. So many FIR is do in that place. Some in backside come to attacked. Yes. Any more questions? Yes. Will- Yes. Um, yeah, like, do you think if you were not uh, associated with some form of NGO or like working for rights, like in NGOs, would you have been uh, would you have been attacked or like head on as much as you faced back then? So, correct questions. I am not directly work to in NGOs. Only take to fellowship, just to 15 days work. So fellowship work, my daily life, daily life, no. So that wise I am working with you, NGOs level, and personally, NGOs is there, but NGO people who this in disability people understanding to my problem, but society people how to understanding. So when you directly so you see society compulsory listening to my words not correct, no. So two way also in defend. NGOs is doing to this work. In society is observation. So ఒకసారి చెప్పు. NGO తెలుగు సో సమాజంలో బతకడానికి ఒక చిన్నపాటి లైఫ్ కావాలి. ఎన్జిఓస్ ఇలాంటి ఎన్జిఓసే లేకపోతే ఇంకా మనము ఉండలేము. సో ఈ కొంచెం ఎన్జిఓ ఉండడం వల్ల బతికి ఉన్నాము. బట్ అది సొసైటీని అర్థం చేపించడానికి టైం పడుతుంది. ఇప్పుడు నన్ను చాలామంది మేడం కూడా అంటారు, ఫోన్లో కాల్ చేస్తే చెప్పండి మేడం అంటారు. సో ఏమవుతుందంటే వాళ్ళని చేంజ్ చేయడానికి నా రెస్పాన్సిబిలిటీ ఏంటి? ఎస్, నేను డిజబిలిటీ అయితే ఏంటి, ట్రాన్స్ అయితే ఏంటి, బట్ నా రెస్పాన్సిబిలిటీ ఆల్సో సొసైటీ పోయింది ఏముంది. అందుకే ఇవి తీసుకున్నా. డిజబిలిటీ, దళిత్, ముస్లిం సింగిల్ యుండో వాళ్ళ గురించి కూడా పనిచేస్తున్నాం. సొసైటీ గురించి కూడా మన రెస్పాన్సిబిలిటీ పర్సన్ కదా. ఎప్పుడు సొసైటీని అనే ముందు కూడా మనం రెస్పాన్సిబిలిటీ ఏంటి అనేది కూడా ఇట్స్ అ మేజర్ ఇంపార్టెంట్ అని నా ఫీలింగ్. So I feel like working with NGOs is also must, and a few NGOization will also help in working for the communities basically, and that's how I have been working with the scheduled caste, scheduled tribes, disability, and also single women in the Muslim community. Basically, we are responsible to the, and we should work connected with the social issues and society. That's why that brings a responsibility to us towards the society, and also brings responsibility to the society towards us also, and it's a very reciprocative process. That's why I have been worked many of these NGOs just to bring the communities to the society to know about their issues, work on them. Yeah. Hi Kiran, I'm Devamita and I'm a doctoral fellow in Center for Women's Studies. Thank you for your talk. So I have two questions. One is, you talked about that you have worked extensively with the rural Karnataka community. So we all know that transition for a trans person is not a singular process. It's not just a medical transition. It's a social transition, you accepting your name, people accepting your name. Then it moves on to legal and medical transition. So my first question is, what are the challenges that you have faced in terms of building that social acceptance in the rural communities that you work with? Like you have told, you've worked with a lot of trans persons even in the rural communities. So how do you navigate the challenges of that social acceptance in the first step? That is one. And the other is, a lot of persons with disability, they do live in government hostels, right? And there are these separate hostels, gender segregated hostels. And I am aware of some trans men who are having to live in those
gender segregated women's hostels, particularly having to deal with gender dysphoria on an everyday basis because of the disability that they have. So, what are the ways in which you were pointing out there is a Trans Rights Act, there is a Disability Rights Act, but there's no conversation happening. So, what are these conversations that can be happening in order to make these spaces, these disability hostels, spaces where someone can access their own gender identity as well? That's my question. Thank you for question. Good question also. So, first question, village level low. First level, village level low. డిజబిలిటీ గురించి వర్క్ చేసేటప్పుడు వాళ్ళకి యాక్సెస్ నీడ్ ఏముంది అనేది నేను థింక్ చేస్తాను. ఫస్ట్ వాళ్ళ నీడ్ని ఫుల్ఫిల్ చేసేటప్పుడు కొంతమంది ఎస్ అంటారు, కొంతమంది నో అంటారు. చాలా వరకు నన్ను ఫస్ట్ 6-7 ఇయర్స్ ఫ్రెండ్షిప్ చేయడానికి కూడా చాలా ఇబ్బంది పడ్డారు. జస్ట్ వాటర్ కూడా ఇవ్వరు. సో విలేజ్ లెవెల్లో చాలా ప్రాబ్లం పడ్డాను. సో రిలేషన్షిప్ ఎప్పుడంటే అగైన్ నేను వాళ్ళని మీట్ అయ్యాను. సింగిల్ టైం కాదు, 6 ఇయర్స్ ప్రాబ్లమ్ని ఇప్పుడు 15 ఇయర్స్ వరకు సాల్వ్ చేసుకుంటూ వచ్చాను. కాబట్టి వాళ్ళ ప్రాబ్లమ్ని, వాళ్ళ పర్సనల్ ప్రాబ్లమ్ని అండర్స్టాండింగ్ చేసుకొని ఎక్కడ ఎలా లింక్ చేస్తే, నా దగ్గర డబ్బు లేదు బట్ నా దగ్గర నెట్వర్క్ ఉంది. సో మెడికల్ ఇష్యూనా మెడికల్ డిపార్ట్మెంట్తో మాట్లాడడం, హెల్త్ మినిస్టర్తో మాట్లాడడం, సో ఏ డిపార్ట్మెంట్కి ఎలా లింక్ ఉందనేసి వాళ్ళకి హెల్ప్ చేయడం, ఎమర్జెన్సీ యాక్సిడెంట్ డిజబిలిటీ పర్సన్, సో వాళ్ళకి ఎలా స్పందించాలి, ఎడ్యుకేషన్ లవ్లీహుడ్, కొంతమంది వాళ్ళకి ట్రైన్ అప్ చేయడము. సో వాళ్ళకి డే టు డే లైఫ్లో ఉండడం వల్ల నాకు అక్కడ కొంచెం ఇప్పుడు రాలేకపోతున్నాను. అక్కడ ఇరుక్కుపోయాను. ఒక 40-50 వేల మంది డిజబిలిటీ చేతిలో ఇరుక్కుపోయి అక్కడే ఉండిపోయి ఈ సిచ్యువేషన్ని ఫస్ట్ స్టార్టింగ్ చాలా లాట్ ఆఫ్ ప్రాబ్లమ్ని ఫేస్ చేశాను. సో స్పెషల్ వాటర్ కూడా ఇవ్వలేదంటే మీరు అర్థం చేసుకోవాలి ఇక. So I faced a lot of problem when working with the villages, mostly with the all the communities, disability communities also. And I faced even such situations where I have not even welcomed, not even talked, and not even given water also, drinking water also. So for 6 years it has been a very troublesome experience for me to establish at least my basic work with the disability communities. So that's my experience. డిజబిలిటీ ఫ్రెండ్స్, నా ఫ్రెండ్స్ ఉన్నారు, డిజబిలిటీ ఫ్రెండ్స్, ట్రాన్స్ మ్యాన్స్ ఉన్నారు, వాళ్ళు ఉమెన్స్ హాస్టల్లో ఉన్నారు, రియల్గానే ఉన్నారు. మీరు క్వశ్చన్ కాదు, రియల్గా ప్రతి డే ఈ ఛాలెంజ్ని వాళ్ళు ఫేస్ చేస్తున్నారు. సో ఇక్కడ యాడ్స్ ఉన్నాయి, ఇక్కడ న్యాయాంగంలో రాసి ఉంది, జస్ట్ పేపర్ వర్క్ ఉంది, బట్ అది పబ్లిక్ అంటే రీచ్ కావాలి. స్టేట్ గవర్నమెంట్, రూరల్ గవర్నమెంట్కి, డిస్ట్రిక్ట్ గవర్నమెంట్కి రీచ్ కాక ఇది ఒక పెద్ద సమస్యలా ఛాలెంజ్ అయింది. సో అందుకే నేను అప్పుడే ఒక క్వశ్చన్ వేశాను, నువ్వు డిజబిలిటీ అంటే డిజబిలిటీలాగా సావు, నువ్వు ట్రాన్స్ అంటే ట్రాన్స్ లాగానే ఉండమని మమ్మల్ని ముద్రేస్తున్నారు, సీల్ చేస్తున్నారు. ఆ బాక్స్ ఓపెన్ చేయడానికి నేను మాట్లాడుతున్నాను. ఈ ప్లాట్ఫారం లాగా ఎవరు మాకు ప్లాట్ఫారం ఇవ్వట్లేదు. మాకు ప్లాట్ఫారం చాలా ఇంపార్టెంట్. సో స్పెషల్గా చెప్తున్నాను, ట్రాన్స్ అండ్ డిజబిలిటీ గురించి మాట్లాడడానికి అక్కడ ఎంత ప్రాబ్లం వాళ్ళు ఫేస్ చేస్తున్నారంటే అట్లీస్ట్ డ్రెస్ చేంజ్ చేయడం కానీ, వాళ్ళ పాయింట్ సెట్ వేసుకోవడం కానీ, ఒక దగ్గర ఇంకొక అమ్మాయితో మాట్లాడినా కూడా ప్రాబ్లమ్ని ఫేస్ చేస్తున్నారు. ఈరోజు మా కమిటీ మెంబర్సే కూడా వాళ్ళు ఫేస్ చేస్తున్నారు. సో ఇది ఒక ట్రాన్స్ అండ్ డిజబిలిటీ ఇంటర్సెక్షనాలిటీ, ఇది ఒక కంపల్సరీ ఇండియాలో ఒక రూల్స్ రావాలి, అప్పుడు మనకు కొన్ని ఐడియాస్ వస్తుందని ఇది ఒక ఆలోచన. సో నేను అనుకుంటున్నాను ట్రాన్స్ అండ్ డిజబిలిటీ లాగానే ఇంటర్సెక్షనాలిటీకి కూడా ఒక ఏమైనా రైట్స్ వస్తే మనకు ఇండియాలో ఇప్పుడు 1 ఆధార్ 1 ఇండియా ఎక్కడైనా ట్రావెల్ చేయొచ్చు కదా. బట్ ఐఎమ్ ఆల్సో మ్యాన్ కదా, నేను ఇండియాలో ఎక్కడైనా ట్రావెల్ చేయొచ్చు. బట్ రూల్స్ కంపల్సరీ అంటే నేను ఎక్కడ పుట్టాను, నేను వేరే కంట్రీలో ఏం పుట్టలేదే. సో మన స్టేట్ మన కంట్రీలోనే ఉన్నాను. సో రూల్స్ పెట్టేటప్పుడు, యాక్ట్ పెట్టేటప్పుడు నేను ఎవరు అనేది క్లారిటీ తీసుకోపోయి వాళ్ళ ఇష్టం ఉన్న కాస్ట్లో, వాళ్ళ ఇష్టం ఉన్న జెండర్లో పడేస్తే మాకు యాక్సెస్ ఉండదు. So basically the intersectionality, I faced a lot of problem, and in the speaking about the transgender, being as a transgender and also a disability person,
that correlation has not been spoken often, like, you know, and we lot of platforms to speak about the transgenderism and people who are trans people and also with disabilities. And we get very few spaces such like this, which now I'm speaking with, and somehow I feel that we should also, and Kiran is saying that there are a lot of his own trans men friends who are into the hostels who are facing daily problem. There is a dress code also often, you know, stereotyping often have been thrown on them as a guideline. And I think I'm audible. And somehow, like, I feel like there should be also guidelines for the transgender people with disabilities within the law and legal framework, how to travel and navigate in all the spaces. And in the same sense that for the diversity and also the inclusion and the intersectionality, we have separate guidelines also, it will do better. Because we being the citizens of this nation, we belong to this nation, and we have the right to mobility actually, travel from one place to one other place. And this intersectionality, if you come out as a guidelines, that will help a lot our communities in understanding and also in the movement of these communities across. Yeah. Okay. హలో ఫస్ట్ ఆఫ్ ఆల్ ట్రాన్స్ అంటే కొంచెం డిఫరెంట్, డిజబిలిటీ అంటే అయ్యో పాప ద సానుభూతి చూపిస్తారు. అండ్ ట్రాన్స్ అంటే ఇస్ ద సెక్స్ వర్కర్, ట్రాన్స్ మ్యాన్ ఉండని, ట్రాన్స్ ఉమెన్ ఉండని, ఎల్జీబీటీక్యూ ఎవరే ఉండని, ఇస్ ద సెక్స్ వర్కర్ అనేది ఒక మైండ్ థింక్ క్రెడిట్ చేస్తారు మీడియా. బట్ మీడియా ఒక సైడ్ గుడ్, ఒక సైడ్ బ్యాడ్ కూడా ఉంది నా ప్రకారం అయితే. ఎందుకంటే నా లైఫ్లో మీడియా చాలా ఇంపార్టెంట్ ఉంది. సో మీడియా, నేను బతకడానికి మీడియానే కారణం, ఆ రోజు నన్ను పబ్లిక్ కొట్టడానికి కూడా మీడియానే కారణం. అది పెద్ద నా లవ్ స్టోరీలో ఉంది, అది పెద్ద స్టోరీ. సో ప్రజెంట్ వాళ్ళ సిచ్యువేషన్ మీద టాపిక్ని రాయాలి. సో మీడియా అనేది వాళ్ళ రియల్ స్టోరీ ఏంది, ఆ టాపిక్ ఏంది. ఇప్పుడు నేను ఒక టాపిక్ గురించి మాట్లాడుతున్నా, దాన్ని ఫోకస్ చేయాలి. నాతో మాట్లాడకుండా పక్క వాళ్ళని కవర్ చేయడం. ఇప్పుడు నా వైఫ్ మీద బ్యాడ్ రాయమంటే 2 నిమిషాలు రాస్తారు. తనకు పిల్లలు వద్దట, తను సంసారానికి పనికి రాదట అని రాసేస్తే ఆ అమ్మాయి లైఫ్ ఏం కావాలి? సో టాపిక్ ఏంటి, వ్యక్తి ఎవరు మాట్లాడుతున్నారు, తన పర్మిషన్ ఉందా లేదా, లాంగ్వేజ్ చాలా ఇంపార్టెంట్, టైటిల్ చాలా ఇంపార్టెంట్. నిజమైన టాపిక్ రాస్తే బాగుంటుంది. జరిగేది ఒకటి, చూపించేది ఇంకొకటి. దానివల్ల ఇన్ని సమస్యలకి పరిష్కారం ఇస్ ద మీడియా. సో మీడియా సమాజానికి ఏం జరుగుతుంది, నేను అందరికీ అనట్లేదు, బట్ మీడియా లాంగ్వేజ్ చాలా ఇంపార్టెంట్గా ఉండాలి. సో ఇట్స్ అ కరెక్ట్. కిరణ్ ఈజ్ ద ట్రాన్స్ మ్యాన్ గురించి ఫైట్ చేస్తున్నాడు. ట్రాన్స్ మ్యాన్ 2 రకాలుగా రాయొచ్చు. ట్రాన్స్ మ్యాన్ చాలామందిని తీసుకొస్తున్నాడు బయటికి, కానీ కూడా బ్యాడ్గా రాయి, బట్ నా గురించి రాయి. వేరే ట్రాన్స్ మ్యాన్ గురించి బ్యాడ్గా రాయొద్దు. సో ఎవరి గురించి మాట్లాడుతున్నావో వాళ్ళ గురించి స్పెషల్గా రాస్తే ఇంకా బాగుంటుంది. లాంగ్వేజ్ స్పెషల్. ఇప్పుడు మీరు ఇండిపేటర్ పెట్టారు, అదే రకంగా నేను అడుగుదాం అనుకున్నా, నాకు కూడా ట్రాన్స్లేషన్ నీడ్ ఉంటుంది, పక్కా ఇంగ్లీష్ ఉండదు అని కూడా అడుగుదాం అనుకున్నాను, బట్ నా మొబైల్ మిస్ అయిపోయింది. దట్ ఈస్ వెరీ ఇష్యూ. సో ఇంపార్టెంట్ ఏమంటే మనకి ఏముంటుంది, భాష లాంగ్వేజ్ అంటే చాలా ఇంపార్టెంట్, దానికి కనెక్ట్ అయి ఉండాలి అనేది నా ఈ ఆలోచన, అంతే. So media is
is the reason for everything. I have two different situations in my life where media has praised me as an activist, and media is also reason for people attacking me, actually. So often, if you want to write about trans people, what media do is like, they all depict the LGBTQ people as a sex workers. And disability people, they write about with very pity, like and sympathy, and no, so they're not on par with other human beings like men and women, or who are not, who are ably people, like. So and often he's also explaining a situation where media have written about his partner also, and attacked her, that saying that she doesn't need marriage, she doesn't need any children, and why this lady is like this, like. So without taking consent of any person, writing about such person, criticizing such person shouldn't be done by the media, and that sensitization should be brought within the media, first thing. Second thing is like, regarding whom you are writing in the media, that impacts the life of that person a lot. So the media should be sensitized of the particular person whom they are writing, and what sensitivity they have to maintain while they are depicting their, portraying them in the media. Thank you so much. Thank you so much. Thank you, Kiran. Thank you, ma'am. My question is that I have often seen that trans people are more or less always represented as, like, they don't, like for instance a trans man, they won't call them a man, it's always a trans man. So of course they are trans men, so it's the trans is there, but as if, but the way it is always, the way like the insistence on the word trans is as if they are not a man. So what do you think, like does that affect you in any way? Do you think that this should not be done? Would you like to be called just a man instead of a trans man all the time, like as if you are reduced to one particular identity? Yes, I'm trans man. So all trans man like not this trans man, only man like, but I am like twin trans man. Why? I am open person. So I am in trans man, why speak? But so many people not open, no. So many people is, today in 25,000 cross in India in trans man is there. 25,000 members is the cross in India. So is the maximum 15 to 20-25% is the man. So he is not opening. Some people who this activist person, for example, I will told, but I don't know directly names, or I don't know. But I am in the trans man. I will speak in openly. See, my family is upset. My wife is upset. Why problem to other? So I am in trans man in the society. Thank you, Kiran, Thank you for so your much. wonderful talk. Now I would like to call upon Sri Dr. Deepa to facilitate Kiran and Kavya. I request Kavya to please come up on the stage.